Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita lanjutkan lagi membaca, belajar, memaknai kitab Matan Al-Jurumiyah, kitab Nahu. Sekarang kita udah di bab Marfu'atil Asma. Ini udah. Sekarang di babul maf'ulil ladzi lam yusamma fa'iluhu, yaitu bab isim maf'ul yang tidak disebutkan fa'ilnya. Maf'ul yang tidak disebutkan fa'ilnya. Bismillahirrahmanirrahim. Bermula ini itu satu bab al-maf'ulil ladzi, bab maf'ul yang tidak disebutkan akan fa'ilnya maf'ul. Wa huwa, dan bermula dianya maf'ul al-ismul marfu'u alladzi lam yuzkar ma'ahu fa'iluhu. Maf'ul dia itu satu isim yang marfu' yang tidak disebutkan bersamanya isim oleh fa'ilnya. Fa in kana al-fi'lu madhiyan dhamma awwaluhu wa kusira ma qabla akhirih. Maka jika adalah fi'il itu fi'il madi, niscaya dhamma awwaluhu, niscaya didummahkan akan awalnya fi'il, wa kusira ma qabla akhirih, dan dikasrahkan barang sebelum akhirnya barang. Ya, artinya fi'il, kalau itu fi'ilnya fi'il madi, ketika dimajuhulkan, dibuat menjadi isim maf'ul, maka di awal kalimat itu didummahkan. Dan kasroh sesuatu di sebelum akhirnya. Contoh seperti kalimat fa'ala. Apabila kita buat dijadikan isim maf'ul menjadi fu'ila, dummah awal, kasrah barang sebelum akhir. Fu'ila. Apa barang di sini? Ain. Fu'ila. Wa in kana mudhari'an, maka jika adalah dianya fi'il itu fi'il mudhari', dumma awwaluhu wa futiha ma qabla akhirih. Niscaya didummahkan awalnya dan difatahkan barang sebelum akhir. Kalau fi'il itu fi'il mudhari', maka didummahkan di awal dan difatahkan sebelum akhir. Contoh fa'ala yaf'alu. Pada yaf'alu itu di awalnya dirubah menjadi tummah, berarti menjadi yuf'alu. Fathah sebelum akhir, yaitu ainnya yuf'alu. Wa huwa ala qismaini, dan bermula dianya isim maf'ul itu terbagi menjadi dua pembagian. Dhahirin wa mudmarin. Yang pertama dhahir dan yang kedua mudmar. Fa dhahiru nahwu qaulika, maka bermula isim zahir itu seumpama ucapanmu duriba Zaidun, dipukulkan akan si Zaid. Dipukulkan si Zaid. Si Zaid dipukul. Ada yang memukul, tidak ketahuan, majhul. Namun fa'il ini, isim maf'ul ini dhahir Zaidun, karena ini naibul fa'il daripada duriba. Duriba fi'il majhul, dibina di atas fathah, tugasnya merafa'kan fa'il, menasabkan maf'ul. Dhamir dalam duriba huwa. Zaidun maf'ulnya hukum maf'ul marfu, tanda rafa'nya dhammah. Dipukulkan akan dianya, akan si Zaid. Ataupun langsung nih, karena ini ini langsung nih bukannya.
bukan dalam lagi, ini langsung zahir. Duriba Zaidun, akan dipukul akan si Zaid. Si Zaid yang dipukul orang. Ya. Wa yudrabu Zaidun, dan dipukul dan akan dipukul akan si Zaid. Nah, si Zaid akan dipukul. Wa ukrima Amrun, dan dimuliakan, telah dimuliakan si Umar, akan si Umar. Umar telah dimuliakan. Wa yukramu Amrun, dan akan dimuliakan akan si Umar. Dan akan dimuliakan si Umar. Sedangkan wal mudmaru isna asyara, sedangkan uh, mudmar itu 12. Isim dhamir ada 12. Nahu qalika, seumpama demikian itu ucapanmu, duribtu, aku dipukul. Uh, Duribtu, aku dipukul. Wa duribna, kami dipukul. Wa duribta, dan duribta, dan engkau dipukul. Wa duribati, dan engkau dipukul perempuan. Wa duribtuma, dan engkau dipukul dua orang. Wa duribtuma, ini duribtuma di sini laki-laki perempuan, sama juga pergunaannya. Waduribatum, dan kalian dipukul. Waduribtunna, dan kalian perempuan dipukul. Waduriba, dan dipukul. Waduriba, dipukul. Waduribat, dan dipukul dia perempuan, akan dia perempuan. Waduriba, dan dipukul dia. Waduribu, dan dipukul mereka. Waduribna, dan mereka perempuan dipukul. Nya maf'ulnya tidak nampak, tersembunyi. Lalu mana maf'ulnya? Maf'ulnya yaitu kalau di durib itu adalah tu. Maf'ulnya itu. Kalau yang di atas duriba Zaidun itu zahir, Zaidun yang menjadi maf'ulnya. Berarti fa'il duriba mana? Domir dalam. Fa'il duriba domir dalam. Duriba akan dipukul, telah dipukul akan dianya, akan si Zaid. Ya, bisa begitu, karena kalau dilihat yang menjadi maf'ul si Zaid, korbannya si Zaid. Si Zaid dipukul sama orang. Nah, begitu. Sekarang bab mubtada dan khabar. Babul mubtada wal khabar. Bermula ini itu bab mubtada dan khabar. 8 menit. Al-mubtada'u huwa al-ismul marfu'u al-'ari 'anil 'awamil lafdhiyati. Bermula mubtada, dia itu satu isim yang marfu yang sunyi dari amil lafdhiyah. Jadi mubtada adalah satu isim yang marfu sunyi dari segala amil lafdhi. Wala khabaru huwa al-ismul marfu' wal ismul marfu'ul musnadu ilaih. Dan bermula khabar, dia itu satu isim yang marfu yang disandarkan kepadanya. Contoh, nahu qalika, bermula Zaidun qa'imun, bermula si Zaid itu yang berdiri. Zaidun ini mubtada, aku mubtada marfu, tanda rafanya dumma. Qa'imun, bermula qa'imun khabar, hukum khabar marfu, tanda rafanya dumma. Wa Zaidani qa'imani, dan bermula dua orang si Zaid itu yang berdiri keduanya. Zaidani ini mubtada. Nah, mubtada marfu, tanda rafanya alif. Kenapa? Karena dia isim tasniyah. Qa'imani juga begitu. Dia khabar, khabar marfu, tanda rafanya juga alif karena dia juga isim tasniyah. Wa Zaiduna, bermula Zaiduna. Bermula beberapa orang si Zaid itu berdiri, mereka itu. Zaiduna mubtada, hukum mubtada marfu, tanda rafanya waw. Kenapa? Karena jamak muzakkar salim. Qaimuna juga begitu, sama i'rabnya. Karena
tanda rafanya waw. Wal mubtada qismani dhahirun wa mudmarun, dan bermula mubtada qismani itu dua pembagian, dhahirun wa mudmarun, ada yang dhahir, ada yang mudmar. Fal dhahiru ma taqaddama dzikruhu, maka bermula dhahir, maka bermula yang dhahir itu ma taqaddama, sesuatu yang sudah disebut, yang telah dahululah dzikruhu oleh penyebutannya barang. Jadi kalau isim-isim dhahir itu sudah disebutkan di belakang. Nah, isim-isim dhahir nampak langsung kan. Kalau dhahir itu Zaidun qaimun, itu termasuk dhahir khabar. Wal mudmar isna asyara, sedangkan mudmar dhamir ada 12. Anna wa nahnu wa anta wa anti wa antuma wa antuma wa antunna wa huwa wa hiya wa huma wa hum wa hunna nahnu qauluk. Nah, nahnu qaulik. Ini adalah mudmar, isim-isim mudmar ya. Wa ana qaimun, bermula aku itu yang berdiri. Ya, ini adalah isim mudmar. Wa nahnu qaimuna, bermula kami itu yang berdiri. Wa ma asbaha dzalik, dan sesuatu yang menyerupai demikian. Anna isim dhamir ya. Nah, isim dhamir dibilang di atas fathah padahal mahrafa menjadi mubtada. Qaimun khabar, hukum khabar marfu dan rafa dhamma daripada nahnu isim dhamir. Nahnu seperti isim dhamir. Nahnu isim dhamir. Ini kan mudmar, mana ada bukan isim dhamir. Isim dhamir dibina di atas fathah padahal mahal rafa mubtada. Qaimuna khabar, hukum khabar marfu dan rafanya waw. Sekarang yang mufrad. Fal mufradu nahu Zaidun qaimun. Wal khabaru kismani, bermula khabar itu dua pembagian. Khabar ada dua pembagian. Yang pertama mufrad dan yang kedua ghairu mufrad. Lalu yang mufrad seperti apa? Bermula yang mufrad itu seumpama Zaidun qaimun, ini mufrad. Zaidun mufrad, qaimun mufrad. Nah, Zaidun mufrad, qaimun juga mufrad lafadznya. Sekarang yang ghairu mufrad ada 4, arba'atu asya, bermula ghairu mufrad itu 4. Nah, sedangkan yang bukan mufrad ada 4. Yang pertama jar wal majrur, jumlah jar dan majrur. Darab, fi'il ma'a fa'ilihi, ada fi'il dan fa'ilnya, mubtada sama khabarnya. Bermula demikian itu seumpama ucapanmu Zaidun fid dar, ini jumlah jar dan majrur. Bermula si Zaid itu sabit di dalam rumah, itu sabit di dalam rumah. Zaidun mufrad, Zaidunnya mufrad, cuman jumlah khabar itu bukan khabar yang mufrad. Kalau qaimun ini mufrad jelas, Zaidun juga mufrad. Namun khabar di sini bukan khabar mufrad. Ya, karena kan dibagi menjadi dua pembagian khabar, ada yang mufrad, ada yang enggak mufrad. Yang qaimun ini mufrad, sedangkan jumlah yang fiddar ini bukan mufrad. Ini jumlah namanya, jumlah jar dan majrur. Jumlah jar dan majrur. Bermula si Zaid itu sabit di dalam rumah. Wa Zaidun indak. Nah, sedangkan ini jumlah darab. Bermula si Zaid itu bersamamu, di sisimu. Wa Zaidun qama abuhu, dan bermula si Zaid itu telah berdirilah ayahnya si Zaid. Ini jumlah fi'il bersama fa'ilnya. Wa Zaidun jariyatuhu, bermula si Zaid itu jariyahnya si Zaid. Siapa jariyahnya si Zaid? Zahibatun. Ini jumlah mubtada dan khabar. Bermula si Zaid itu, bermula jariyahnya si Zaid itu zahibah. Jariyah itu budaknya si Zaid adalah si zahibah. Udah 14 menit, nggak usah panjang-panjang. Yang penting kita paham dasarnya. Insyaallah mudah nanti ke depannya membaca kitab gundulnya. Sampai di sini, mohon maaf atas kekurangan. Terima kasih atas perhatian. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita nanti di bab
أو العوامل الداخلة على المبتدأ.